Je sais qu'ils feront des mensonges sans nombre pour s'évader des mains de la vérité sombre. Qu'ils nieront, qu'ils diront. Ce n'est pas moi, c'est lui. Mais n'est-il pas vrai, Dante, Échille et vous, prophètes? Jamais du poignet des poètes, jamais pris en collet, les malfaiteurs n'ont fui. J'ai fermé sur ceux-ci mon livre expiatoire, j'ai mis des verrous à l'histoire. L'histoire est un bagne aujourd'hui. Le poète n'est plus l'esprit qui rêve et prie. Il a la grosse clé de la conciergerie. Quand ils entrent au greffe, ou pendent leur chaîne au clou, on regarde le prince aux poches, comme un drôle, et les empereurs à l'épaule. Macbeth est un escroc, César est un filou. Vous, gardes des forçats, aux mystrophes zélés, les calliopes étoilés, tiennent des registres d'écrou. Ô peuple douloureux, il faut bien qu'on vous venge. Les rhéteurs froids m'ont dit, le poète, c'est l'ange. Il plane, ignorant foule, maniant, morni, mopa. Il contemple la nuit sereine avec délice. Non, tant que vous serez complice, si crémideux que je suis pas à pas, tant que vous couvrirez ces brigands de vos voiles, cieux azurés, soleil, étoiles, je ne vous regarderai pas. Tant qu'un gueux forcera les bouches à se taire, tant que la liberté sera couchée à terre, comme une femme morte et qu'on vient de noyer, tant que dans les pontons on entendra des râles, j'aurai des clartés sépulcrales pour tous ces fronts abjects qu'un bandit fait ployer. Puis crierait, lève-toi, peuple. Ciel, tonne et gronde. La France, dans sa nuit profonde, verra ma torche flamboyer. Ces coquins vils qui font de la France une Chine, on entendra mon fouet claquer sur leur échine. Ils chantent, Todom. Je crierai « Memento ». Je fouraillerai les gens, les faits, les noms, les titres, porte-sabre et porte-mitre. Je les tiens dans mon verre comme dans un étau. On verra choir surplis, épaulettes, brévier, et César, sous mes étriviers, se sauver, troussant son manteau. Et les champs, et les prés, le lac, la fleur, la plaine, les nuages, pareils à des flocons de laine, l'eau qui fait frissonner l'algue et les goémons, et l'énorme océan, hydre aux écailles vertes, les forêts de rumeurs couvertes, le phare sur les flots, l'étoile sur les monts, me reconnaîtront bien et diront à voix basse, c'est un esprit vengeur qui passe, chassant devant lui les démons.